Hello friends, sob manu ke aji bi welcome kuri ase notun video ke. Aji apni khan opor te etu share kuribo ki Sonam Wangchuk tai arrest hoise. Aro Ladakh bhitor te ami khan India eki country bhitor te ekta state tu pura jui hi jui thakise. Protest kurise, manu bi moraise, bishi manu 60 70 opor te manu jokhom paise. Etu laga report apni khan huni thakibo pare. News ki ki khan laga nohoile alag YouTube channel ki ki khan ke dikhi thakibo pare. Hoile bi etu tu ki howa para hoise apni khan nabuji thakibo koina aji bi etu la topic apni khan opor te lui kena ahi na ase. So khotom nohoa tak apni khan last tak sabi, kile koise koile tu yate apni khan etia adha adha saise koile tu history full najanibo. Aro apni khan bi jani na thakibo lage ki witness kuribo lage ki etu tu kun la galti ase na. Aro etu para ami khan ekta learn kuribo lage. Ki tu hosa ase, ki tu misa ase, hosa tu kineka misa kuri dise na, ami khan etu jani na thakibo lage, aro ami khan bi etu sai kena ekta learn kuribo lage koina apni khan opor te etu janai di ase. Aro etia ami khan first te etu janibo ki Sonam Wangchuk tu kile arrest kurise, etu laga reason janibo. Aro tai para ki kam kuri kena ahise na, etu khan bi janibo. Etu piche te tai khan laga Ladakh laga demand tu ki thakise, Ladakh aro etia Sonam Wangchuk tai laga demand tu ki ase, ami khan etu bi janibo. Etu piche te last te ami khan janibo Sonam Wangchuk tu kun ase, aro tai ki kam kuri, tai la degree, aro tai kiman bhal manu thakise, aro ki ki ke bhal thakise na, ami khan tai laga award khan, etu khan bi ami khan jani lobo, last te janibo etu tu. To ami khan shuru kuribo, tai etia arrest kura laga, aro etia India phale kineka mob cholai ase tai la opor te, etu la first ami khan janibo. Apni khan bhabna kuribo pare, apni khan yate map sabi Ladakh kuntu jaga te ase na, apni khan bhabna nokuribo karne moi India la map bi apni khan ke show kuri ase screen ke, apni khan etu sai lobi. Ladakh tu etu jaga ase Jammu Kashmir osor laga, China logot border ase Jammu Kashmir na, Pakistan ke bi olop lagise, eneka type te ase. Map tu yate apni khan India la map para sai kena apni te ena dina ase ki Indian police arrest activist Wangchuk after deadly Ladakh protest. To yate tai etu protest hua karne tai ke arrest kurina ase Sonam te. Koise koile apni khan yate sai lobi, Indian Today News Desk etu laga para sabo pare, yate apni khan bi puribi. The government on Wednesday hit out at climate activist Sonam Wangchuk and blame him for the violence protest that led to four dead and injured to over 60 people in Leh. To sabi, ulta eneka Wangchuk laga upor te eneka blame kuri kena central government para ulta etu tai ke allegation lagai kena eneka thuri kena ase. To etu tu thik ase na thik nai? Apni khan bi bhabna kuribi. Kile tai yate involve bi nai, eku bi nai. Hoile bi tai ke ena kurina blame kurina etu hua karne date 26 te tai Wangchuk tu thuri dise. Yate ami khan ke youth khan, yate Ladakh laga manu khan protest kuri kena yate BJP laga tai khan la office, government laga office kobo, etu bi cholai dise tai khan. Etia tu sabi, bishi pura eneka hoi jaise. To etu date 24 thakise, ami khan ke 24, 20, 25 te tu tahan curfew bi lagai dise. Ena kurina date 24 din te eneka protest kurise. To aro apni khan yate screen ke bi sabi, government blame Sonam Wangchuk for deadly protest in Ladakh. Ladakh te eneka government para eneka highlight kuri dia para etia tu police para Sonam Wangchuk tu thuri lui kena ase. To thik ase, etu protest khan aru etu khan ki ki hua para bimar tu eneka hoise, apni khan etu bhabna kuri thakibo pare. Hoile bi thik ase, yate eneka ase, apni khan ke show kuri di ase. Etu October 14, 2020 laga ase. To etu time te tai khan election time te BJP government para already tai khan laga yate manifesto koi. Manifesto tu ami khan ke ase ki promise ekta na. Moi khan jodi mohan la government hoise koile etu hobo koina. Etu manifesto tu BJP laga guarantee laga book na, enekai kobo. Etu moi khan etu kuribo, etu kuribo, etu kuribo, etu laga book ase manifesto tu. To etu ke bi thali kena ase. Ladakh laga ki demand ase, etu khan sob yate thali kena ase. Even eneka thali kena tai khan ke 2020, yate already apni khan dikhi ase, October 14, 2020 likhi na ase. To utu time para bi tai khan thali kena thaka tu nadi nadi na aji 2025 hoise. To 25 bi etia to sal khotom hobole ase. Etu hua para etu protest kurise. Ekta kotha pahurise ki etia laga protest laga age te bi Sonam Wangchuk tu tai fasting thakise. Tai fasting khotom hua laga. Aru yate eneka bi koi na ase ki protest kura laga tu etu la age te etia laga ami khan Sonam Wangchuk aru alag others bi bishi thakise. Tai khan fasting kurise. To fasting kuri kena yate 35 days fasting kura majote yate sabi duijon manu hospitalize hoise. Fasting kura laga etia 35 days yate hunger strike kuri thaka fasting tu eku nakha noloi na eneka fasting kura ba duijon manu hospitalize hoise. To etu laga eneka huna pra, etu laga gussa pra peaceful iman protest kuri ase nadi nadi. To etu time te kuri kena eneka duijon manu hospitalize hua pra etu ke gussa hoi kena etia laga youth khan streets te eneka olai jaise. Etu bi thakise. Etu piche te etu hi nohoi, etu laga age te bi Sonam Wangchuk para fasting loise, loi kena 21 day hunger strike etu khan bi kurise, hoile bi etu ke bi government laga eku respond thaka nai 5 years bhitor te. To etu piche te tai September 1, 2024 etu time te bi tai ekta organize kurise ki Delhi chalo. To Ladakh para theng para berai kena Delhi tak, tai khan theng para jai kena, theng para march kuri na Delhi tak jaise. Etu laga tu eneka likhi kena thakise, Delhi chalo, chalo, Padya Yatra, reach Bilaspur, activist Sonam Wangchuk, March for Justice, flag climate crisis. To yate tai khan etu laga tu tai khan ekta organize kurise, ena kurina tai khan Delhi ke theng para jaise, ena kurina march which began on September 1, 2024 aims to urge the central government to include Ladakh in the sixth schedule, which would provide special protection and self-governance right. Etu tai khan la demand, puila laga demand, manifesto laga demand etu. Etu mangibole karne ami khan jabo koi kena tai khan Ladakh para Delhi tak tai khan theng para jai kena bi tai khan protest kurise. Eneka peaceful protest kura time te bi tai ke thura bi dhurise. Hoile bi etu ke bi government para eku respond kura nai, eku reply kura nai. To itya news te jua kali bi saisele to screen pota khali itya laga Sonam Wangchuk arrest laga tu pota thakise. To news channel bi bhorta hoise itya to. To viewers, etu tu thik ase na thik nai, apni khan bi comment section ke apni moi khan ke janai dibi. To itya paper la ki ase aru news ki huni ase, moi bi etu dia ase apni khan upor te, aru etu explain kura ase apni khan bujibole karne. To thik ase, itya tai khan laga demand tu ki ase ami khan ekbar sai sabo. Tai khan la demand ena thakise ki, number one ki statehood for Ladakh. To etu aru Jammu Kashmir aru Ladakh tu eki apni khan map ke bi saise, map te bi eneka ase. To etu laga tai khan ke statehood na union territory dibo lage koi kena tai khan etu demand kurise. Etu tu people feel union territory status without the elected assembly has taken away their political representation. Tai khan number one te etu mention kuri na ase, aru piche te number two te, they want a full-fledged state with legislative power. To eneka dina ase. To tai khan laga demand to statehood for Ladakh etu ase. Etu piche te number two ke sixth schedule protection. To choita schedule tribe, mane ami khan Nagaland te bi ase yate schedule tribe khan ki ki khan, tai khan etu laga protection, etu la demand kurise. To yate Ladakh want constitutional safeguard under the sixth schedule of the Indian constituency, which provide autonomy to tribal area. Bracket B te ase, this would protect their land, culture, language, job and natural resource from outside exploitation. Number three te eneka ase, separate Lok Sabha seat for Leh and Kargil. Kargil aru Leh major te separate ekta Lok Sabha laga seat dibi. Etu la demand thakise. To etu reason to yat tai khan likhina ase, currently Ladakh has one parliamentary seat. Ladakh itya la Kargil duita bi milai kena khali ekta seat hi thakise yate. To both Leh Buddhist majority and Kargil Muslim majority want separate representation. To itya nisna Lok Sabha la seat te itya Leh laga district, mane etu jaga ke tu tai khan Buddhist majority ase, Buddhism khan majority ase, aru Kargil phale tu Muslim majority ase. Etu hoa para duita seat manga tu etu karne ase, aru jaga bi dangor ase, etu karne Union Territory tu dibi koina. Etu aru represent kuribole karne itya Buddhist khan itya Leh la represent kuribole ekta Lok Sabha la seat, aru itya Muslim majority laga Kargil te ase. Etu khan karne ekta etu mangi na thakise. Etu piche te number four te ase ki job reservation and education opportunity. Etu to ami khan sob ke lage etu to. Kile koile to ekta state nohole ekta jaga te job na thakise koile nohole education institution yate already likhi na ase, ami khan ke university, college, university, high school ki ki lage. Etu karne aro job to thakibo lage koina etu laga demand bi thakise. Etu piche te number five te sabi, environment protection. Age te bi moi koina ase etu tai laga YouTube channel, personal la YouTube channel ke bi tai etu khan kotha koina ase. To environment protection te ahi, Ladakh fragile ecosystem in under threat due to climate change, mining and unplanned development. Sabi. Etu piche te number two te sabo, local want suitable development policy with their say in planning. To itya nisna environment protection etu age te koa nisna mining kura nohole plan na kura laga ekta factory khulibo kotha kotha etu factory khulibole bi tai khan itya etu khan protection khan eku thaka nai koise koile tu manu outside pra alag state pra puisa thaka khan itya India ke tu Adani aru kun kun khan bishi kotha olai na ase, tai khan tu kun kun jaga te bi bishi acre khan kini loi na, khushi khushi ahi kena without nijor laga alag state lote consult nokuri na ena khan kura. To etu khan karne protection kuribole karne tai khan etu bi lage koina number 5 te etu mention kuri na ase. Number 6 te eneka ase, empowerment of LAHDC. Etu to Ladakh Autonomous Hill Development Council eneka ase. To etu number 6 te tai khan etu mention kuri na ase. Etu kile koile to people demand more decision making power for the two hill council, Leh and Kargil, which currently have limited authority. Sabi, etu karne etia Leh aro Kargil, tai khan pra ekjon milai kena etia decision power ekta tai khan ke dibo lage koina yate tai khan number 6 te tai khan etu demand kuri ase. Kile koile to etu tai khan duijon milai kena etia khushi khushi manu aha ki tai khan etu Leh aro etia la Kargil duita milai na tai khan power kuribo napare. Hoile bi tai khan milai kena etu limited authority ase, etu to tai jon ke power nathaka nisna hoi jai. Etu howa pra etu khan limited kuribole aro etu khan system bonabole karne number 6 te tai khan mangi kena ase. Ami khan janibo parise ki tai khan la ki demand thakise, aru government pra, India government ekta eman dangor government ekta pra democracy system nohoi kena, democracy system tu etu ase ki manu ke ki lage ami khan dibo pare, government ke etia public pra ki demand ase etu dibole thaka ase. Hoile bi etu khan nadi kena ulta tai khan laga etia bi koise tai khan la demand tu aru tai khan la etu protest olai ja tu after 5 years te olai ase. Mangi mangi fasting kuri na bi etia hunger strike bi kurise. Etu piche te Delhi Chalo laga protest bi lagaise, yatra tai khan mane thing ba yatra kurise. Etu khan sob hoise aru achanak ami khan ke joa kali porsu etu hoise aru etu bishi famous hoise. Etia to etu yatra kura khan nohoile ki ki tu India la news te apni khan nadikhi rakhibo. Kile koise bole tu in video khatam hua time te moi apni khan ke etu news channel nasabi koi kena moi photo chari dibo. Etu channel khan tu khali government ke kitia bi tai khan question bi raise nokuribo. Aru government pra, "Eh, etu tu nokuribi de," koise bole etu apni khan sa laga TV ke te khabole bi nohoi. Ki ki happen hoise etia moi koi ase, etu tu paper, apni khan paper sai ase. Moi nijor laga mon pra olai kena, muk pra olai na kotha koa nohoi. Etu khan paper khan sob di kena apni khan janibole karne, bujibole karne moi etu di ase apni khan opor te. To eneka hua laga ase. To etu khan to national TV khan ke eku nadikhibo. To eneka hua pra etu situation hoi jaise. To thik ase, moi ekta kotha pahurise yate, Sonam Wangchuk pra posung din bi sabe. Tai to alag te ase. To tai Twitter te ena likhi na ase. Tai pra tweet kuri na ase yate. Tai la manu khan ke, "Very sad events in Leh. My message of peaceful path failed today. I appeals to youth to please stop this nonsense. This only damage our cause." Sabi, etu rukhibi koi na tai youth khan ke bi kotha kuri na ase, tai tweet kuri na ase. Etu India mohan protest kuri na saman khan biya kura tu ami khan niju khan, niju laga saman he biya kura ase. Etu tu ami khan karne bishi loss ase. Rukhi jabi koi na tai tweet kuri na bi ase. Hoile bi tai eneka tweet kurile bi, eneka likhile bi, etia sabi, ulta blame tu tai ke ahise. Kile bole tai ke kile target kurise bole tu, etia la nisna, poila tai etu demand khan ki ki khan tu tai pra shuru kura pra ase. To etu karne ase. To sathi khan, ami khan etia Sonam Wangchuk tu kun ase? Aro tai laga degree tu ki ase? Aro award kiman paise? Ami khan etu ke sai sabo. Sonam Wangchuk tu eneka ekta ase ki, tai yate ami khan bishi bhal pa laga movie ekta Aamir Khan laga ase etu, Three Idiot. Sabi ami khan screen te. Etu tu Sonam Wangchuk laga, tai laga history, mane tai create kura laga movie ekta thakise. Ami khan bishi bhal pai. Kile koile, etia Three Idiot nasa tu kun bi nathakibo pare, moi la hisab te. Etu ekdam etia whole India ke etu bishi inspire hoise. Etu piche te Sonam Wangchuk laga moi etia ami khan ke ChatGPT ke moi etu bisari saise, etu ki laga connect ase koi na. To eneka huta din te yate ase ki, the connection between Sonam Wangchuk, engineer, innovator and education reformer from Ladakh, and the Bollywood film Three Idiot 2009 te olaise etu tu, is that the character of Phunsukh Wangdu koina Aamir Khan pra tai la naam tu Phunsukh Wangdu thakise. Etu tu etia laga Sonam Wangchuk ase. To tai jun etu laga kiba kura ase, tai laga actor kura laga ase. To was partly inspired by him. To etu movie ke ami khan ki janibo parise koile to yate education model janibo parise. Etu piche te innovations of the environment etu khan laga tu etu yate aro acknowledgement. To yate etia movie laga ami khan janibo para tu etia manu ke khali by heart na, memorize kuri kena thaka manu la alag ase, with practical practical para bi janibo lage. Aru manu ekta toh talent ekta thakibole. Kitab para hi toh etu para nohoi, mane puribole para, memorize kuribo para, etu para nohoi. Kintu ami khan movie te bhal para sabi, etu movie laga history najana toh kun bi nathakibo pare, koina moi bhabna kuri ase. Kile hoile toh moi bi tin bar, char bar sai thake, etu sai dia laga hoile bi. Kile hoile bhal ekta movie ase. Aru kiman bar sai tala etu la Three Idiot la movie ke iman, imani bhal lage. Kunuba movie thake ek bar saise hoile alsi hoi na. To etu la movie toh eneka nohoi. Apni khan sabo koile bi aji para apni khan sabo pare. Aru bi re-sabi, ena kurise hoile toh sob janibo. Sonam Wangchuk toh ketia jonom paise, ki ase tai laga first etu janibo. Tai jonom kura toh 1st September 1966 te tai jonom kurise. Age hoise tai 59, eta toh 59 opor te hoise. Etu pichete Jammu and Kashmir te bohi tai yate jonom kurise tai. Etu pichete education toh BT Mechanical Engineering, DSA Architecture. Etu pichete tai ke alma mater yate sabi apni khan occupation khan, organization known for, spawn, parents, apni khan sabole dibi koi nai, screen te eneka ola laga ase, apni khan bhal para sai lobi. Etu pichete tai etia India ke nohoi na alag country ke bi tai award pai na ase. To ami khan ke Sonam Wangchuk laga award sabi, Global Award for Suitable, etu pichete architecture laga, etu pichete sabi, apni khan yate sabi tai 2017, 16, 16, 2008 te bi paise, 2018 te bi paise. Tai iman awards tai jiti kena ase, pari kena ase. Eneka manu talented ekta manu ase tai. To eta moikhan ke eneka talented thaka manu to eta moikhan ke, ami khan laga president bi thakise, apni khan ke Abdul Kalam, Abdul Kalam tai scientist thakise. To etu nisna rare ekta manu thakise apni khan ke. Eta kun laga kisa koi ase na apni khan etu na kobole karne moi apni khan opor te etu janai. Etu video to moi jua kali saise. Tai laga didi ekta aru tai laga elder brother na, tai jun ke eta laga ANI khan para interview loise. To ena time te tai laga ghor khan, tai la kokai bhai khan bi, tai khan bi eta tai thurise koina huni kena tai khan iman mon bikha nai. Kile koise hoile to tai to biya kam ekta bi kura nai na. Tai to bhal hobole, tai khan la state te hobi, tai khan even India karne bi protect kuribole, kinika protect kurile hobo, etia sabi Sikh, ami khan ke Ladakh te boha laga army khan bishi khushi pai thake. Tai bishi kam kuri dina ase, etu to alag channel khan ke apni khan jai na sabo pare, check kuri na. Tai kam kura khan etia ami khan ke ice thake, etu para pani kinika banabo, aru solar light kinika banabo, etu khan pura tai bishi kam kuri na ase. Aru etu tu etia tai puisa kunuba laga news laga text te bi moi sai. Kunuba ba koi, jodi Sonam Wangchuk tu alag country ekta ke jonom paise bole tu tai tu etia tu ekdam billionaire hobole thaka ase. Eneka koina bi kunuba text kuri na thakise. Etu bi moi dikhise. To etu type nisna, to India te tai, eta tai sob kam pare. Kina kuribo, ki ki kuribo na. Engineering ekta ase, tai khotom kuri na ase, sob kina kam kuribo, sob pare. Hoile bi India government para tai ke etu ekdam mane nasa nisna hoi jai. Etu tu tai khan nisna rare manu loss kura tu moikhan India karne bi bishi loss ase. Etu bi ami khan janibo lage. To tai la family khan para bi, "Etu tai protest kuri kena ahise to, etu tu tai dhuribole karne police ahibole tu tai already janai ase, tai para koi thaka ase. Eneka hoise koile to eneka hobo." Kile bole manu mura aru protest kuri na jokhom pa to, etu tu tai la opor te ahibo. Tai para already koi na thakise koina ekta interview de ase. Apni khan sabo koile pare, ANI laga interview thakise. Etu tu news channel ase. Tai khan para interview lua time te. To tai la kokai la reply bi na thakise. Jodi ANI para hudise, "Apni etu khan karne ki bhabna kuri ase?" Ena kuri na huda time te apni khan interview bi sabo pare. Tai la kokai la reply na thakise ki, jodi enekai kuribo, mane eneka protest kuri na ena violent kuribole la hoise koile to tai etia 5 saal thoi tai 2020 na, 21, 22 para bi tai kuribole thakise. Hoile bi tai la mon te etu thaka nai. Patient ahise, tai hunger strike bi kurise, Delhi chalo kurise, aru hunger strike bi ek bare kura nohoi. To eneka ahise. Tai to patient ase, aru etu la karne etia la protest kura khan logote tai eku involve nai. Ena koise. Aru etu pichete apni tai news channel khan para hudise ki kineka ki bhabna kuri, etia jail ja to ki ki apni khan karne ki mon bekha la ki ki ase nai koi. Ena huda time te tai etu ke bi reply dise tai la elder brother ekta para. Ghor te thaka time te bi tai khali etu la issue koi na tai ghor te bi jail te boha nisna bohi tai. Kile bole India government ekta para manifesto ekta ke di kena tai khan ke 100% guarantee dia pichete nadia para tu tai etu khan bhabna kuri na ki kurile hobo koi na tension pai thaki thaki. Etia jail te ja tu tai karne aram bi hobo. Hoile bi etia Itya laga situation nasai kena, ki tu ki naga ahise. Itu from the root na, jai ja laga study kuri kena ani kena, ekta solution, bhal solution India government pra bonaile bhal ase koina tai la elder brother ekta, tai la kokai ekta pra bi enaka ANI laga channel te etu kotha kuri na ase. Apni khan etu bi sabole mon hoise koile apni khan itya la moi la video la link eni tai khan etu la likhi na pothaise koile toh olai jabo. Apni khan sabo pare. Moi la video eman ke khotom kuribo. Itya Ladakh te ki hoise, ki naga happen hoise, ki howa pra manu moraise, etu khan apni khan najani na thakibo pare. YouTube channel ke toh sob jaga te ahe, hoile bi apni khan etu full history najani thakibo koina apni khan upor te etu explain kuri di ase. So till then sob manu bhal thakibi, apni khan la video yate ending kuribo. To sob manu bhal pa thakibi, aru sob dunia karne aru ami khan India karne, Nagaland karne, sob karne prayer ke yaad rakhibi koina apni khan upor te etu bi janai di ase. Thank you all.